Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. So, mir gucken uns jetzt nochmal in Redcliffe um. Also ich erkenn hier ach nirgends noch irgendwelche Eigänge. Un Darkspawn scheint hier ach nimmi zu sei. Also zumindest aus em Dorf können se jetzt kä Unterstützung mehr erhalte. Dann sollt man die Belagerung von der Burg uffhewe, ne? Quatsch, wart mal. So rum. Ja, hier am Dorfplatz sind offensichtlich ach kä weitere Gefangene, die niedergemacht wurden von der Darkspawn. Das beschränkt sich wohl wirklich nur auf der obere Bereich von Redcliffe, wo man dann die wenige paar Leut, die unglücklicherweise Darkspawn in die Hände gefalle sind, uffgeknüpft hat. Scheinen ja wohl ach nur zwee Leut zu sei. Un einer hat's noch irgendwie rausgeschafft. Aber ja, besonders stark waren die jetzt natürlich ach net. Aber jo, für so en Bürger is es natürlich zu viel. Ja, hier, wie gesagt, die zwee arme Schweine sind die einzigste, die's erwischt hat. Der andere Überlebende, der hat's gepackt un wir machen jetzt uns uff de Weg zu der Burg. Also es können zumindest mal kä weitere dunkle Truppe mehr abgezoge werre aus em Dorf un herbeigerufe werre. Das heißt, jetzt erscht mal die Burgbelagerung beende. Hoffe mer mal, dass es der neue Herr Regent noch überlebt hat. Sonst war das e ziemlich kurze Amtszeit, noch kürzer als die von Loghain. Ah, okay, das sind etliche Wache. Da gibt's jetzt erscht mal en Feuerball. Was warschtelt denn da hinne noch rum? Ah, genug Viehzeugs wieder. Un weg. Aber immerhin is noch mit Hintergrundgesang, also jetzt is episch wie Sau hier. Ah, hier wird noch rumgehurlockt. Da is ach noch einer. Ja, das war dann der. Ah, da is ach noch einer. Er schießt uff Overleut, wahrscheinlich Redcliffe-Soldate. So, allmählich müsst er ach mal merke, dass ich ihn da hinne ziemlich stör. Ja, jetzt hat er sich ach mal in mei Richtung umgedreht, der Kerl. Un weg. Ui, da kommen ach noch welche. Na dann, hi Jungs. Gleich mal alle eliminiert. Der hat noch was. Konzentriertes Schlangengift. Langweilig. Uh, apropos langweilig, bevor es ihm e bissel zu langweilig wird, heil den mal. Dämonesekret, nemme mer mit. Un dann kämpfe mer halt mal bei Sten un de Redcliffe-Soldate mit. Oh, da is noch en Alpha dabei. So, den Alpha Kevin schnappe mer uns doch direkt mal. Oh, okay. Das ging ziemlich gut. Hat er noch was bei sich? Ja, ich weeß, do kämpfen noch Soldate un schlag mich tot un uff Lewe un Tod un bla bla, aber die Zeit zum Plündern muss man sich einfach nemme. Es is ja nur noch en Hurlock-Schläger. Aber offensichtlich is die Burg noch net gestürmt worre un die helfen ihrem Kamerad ums Verrecke net. Ja, so wie's aussieht, is die Burg noch net gefalle. Un natürlich hat der Alpha was, is doch klar. So, der hat, ui, wieder Goldmünze un 19 Silber. Ja, die scheinen wohl hier die... Oh, da kommt wieder was noch, en Oger-Alpha. Das sind die Beschte. So, dann nimm das. Ich glaub net, dass mer den zerberste können, aber mir können den so mal agreife. Ja, ich konnt mit der Stääfauscht leider noch net mal in die Knie zwinge. Aber Seppel macht grad fette Finisher. Net schlecht. Net schlecht. My lady, you're here. Thank goodness. Was is passiert? Is die dunkle Brut ins Schloss eigedrunge? Wo is Arl Eamon? Naja, erscht mal froche, ob se drin sin. Some did, yes. Oh. But we were able to close the gates and kill the ones in the courtyard. I was told to watch for your arrival, Warden. Your comrade Riordan arrived just ahead of the Darkspawn attack. He has urgent news for you. Okay. Moment noch, ich muss mich vorbereite. Is die dunkle Brut vorerscht unter Kontrolle? Bringt mich rei, mir kennen uns kee weitere Verzögerunge leischte. Riordan, was macht er hier? Naja, is die dunkle Brut erscht mal unter Kontrolle? There might be stragglers, but you seem to have taken care of most of them out here. That's rather remarkable, really. Na gut. Ich will nämlich auch noch gucke, was der Alpha bei sich hat. 4 Gold, 62 Silber und 78 Kupfer. Dafür hab ich einige Leut umbringe müsse, um e ähnliche Summe mal zu kriege. Okay. Dann muss ich einfach so mit dem Bote spreche. Na gut. I was told to watch for your arrival, Warden. Ja, bla bla. Your comrade Riordan arrived just ahead of the Und was macht er dann hier? I don't rightly know. Things happened so fast. I only know he was scouting in the south before he arrived. Ja gut, dann bring mich mal rei. I should take you to the hall right away, my lady. They'll be waiting for you there. Alles klar. Dann wird mal weiter besproche, was hier abgeht. Aber ich wollt auf jeden Fall noch den Oger Alpha plündern. So viel, tja, so viel muss noch sei. It's a relief to see you unharmed. And you as well, Alistair. Or should I say, Your Majesty? No, no, I wouldn't say that. Not yet, anyway. The Darkspawn that attacked Redcliffe were relatively few in number, I'm afraid. It was assumed the Horde was marching in this direction, but that is not true. Riordan tells us that the bulk of the Horde is in fact heading towards Denerim. They are perhaps 2 days away from the capital. What? Are we sure about that? I mean, if that's true. I ventured close enough to listen in, as it were. I am quite certain. Warum dachten wir, die kommen hierher? Hier is das Denerim wird falle. Wurden schon Boote nach Denerim geschickt? Können wir's mit der Horde überhaupt uffnemme? I'm not about to let Denerim fall, if that's what you mean. I'm afraid there's one more thing that makes this of even greater importance to the Grey Wardens. The Archdemon has shown itself. The dragon is at the head of the Horde. Maker preserve us. But we can't reach Denerim within 2 days, can we? It's too far. We must begin a forced march to the capital immediately with what we have. Denerim must be defended at all costs. Richtig, mir hän e Armee, benutze mer se. Und was wird aus Redcliffe? Was, wenn Riordan sich irrt? Können wir die Stadt überhaupt rechtzeitig erreichen? Mir hän noch gar net genug Truppe, um die Horde zu bezwingen. Na gut, mir hän e Armee, benutze mer se. The Horde must be defeated, but the Archdemon is our true target, and only the Grey Wardens can defeat the Archdemon. That is why we must go. Then we march, and hope the army we've collected here gives us the chance we need. Arl Eamon, how long before the army can set out? By daybreak. Then let's get them ready. I won't let all those people die without giving them a chance. Alsdann, uff in de Krieg. Mir können sofort uffbreche ohne die Armee. Wie soll mer de Erzdämon besiege? Klingt noch Selbstmord. Können mer die Verderbnis wirklich uffhalte? Naja, wie soll mer de Erzdämon besiege? I was wondering that myself. Then you don't know. Of course not. You're both new recruits. Duncan wouldn't have expected. I will give the orders at once, and will notify you the moment we are ready to march. That would be appreciated. Perhaps you and Alistair should meet me before you retire for the evening. There are things we need to speak of. Ja. I will have someone show you to your rooms. I suggest you all get some rest while you can. We will need it. Ja, du musst uns noch en Senior eiweise, wie das funktioniert und was mer do zu mache hän. Der letzte Ansturm, sprich mit Riordan. Du hast deine Armeen zusammengezogen und nun ist es an der Zeit, sie gegen die größte Bedrohung zu führen, die Ferelden seit Jahrhunderten erlebt hat. Der Erzdämon und die dunkle Brut haben Denerim erreicht und es wird der Verderbnis zum Opfer fallen, wenn du nichts dagegen unternimmst. Bevor du dich für die Nacht zurückziehst, musst du mit dem Grauen Wächter Riordan sprechen. Morgen werdet ihr nach Denerim marschieren. Jetzt gibt's auch wirklich nur noch das als Quest. Heieiei. Okay, do sin mei Zwergeverbündete. Das is doch schon mal gar net mal so schlecht. Wo steckt der dann, der Typ? Lord Tegan, Arl Eamon und Leibwächter. Na, was sagst du eigentlich? Now Denerim is under assault by the Darkspawn. The death toll will be staggering. Das denk ich doch auch. Grey Warden, for all our sakes. I suppose it remains to be seen what sort of king Alistair will make. Personally, I think the lad will do far better than he believes. He is Merrick's son, whether he sees it or not. He has a good heart. I can think of no better qualification. Der wechselt sei Rüstung aber auch immer, wie's ihm gefällt. Der hat aber auch e paar ordentliche Dinger dabei. Hämmer net noch andere Verbündete? Sollte Alistair net lieber zurückbleibe? He insists on going. How can I say no? I am uneasy with the danger he puts himself in by accompanying you. I ask myself if he does not conspire to leave the throne to Anora after all. But Alistair knows his duty. He will do what is best. Right now, he believes that is assisting you in contacting your allies. Okay, hämmer noch andere Verbündete? We have sent messengers to Orlais. Oh. With any luck, the Empress will send us help within a week. I think it entirely possible, however, that she has written Ferelden off as a lost cause already, and will seek to defend her empire first. Das wär das Klügste, ja. Perhaps the Grey Wardens of Orlais will be able to march and reach us in time. Ja. We should not rely on their arrival, even so. Na gut, dann soll ich in mein Zimmer gehe. Wo is mein Zimmer überhaupt? Haupthalle hämmer hier. Bibliothek, Küche, Kirche, Waffenkammer. Na ja, mir laufen halt jetzt einfach mal rum. Also do kumme mer, ah, in de zwote Stock. Ja, do sollte mer wahrscheinlich hin, ne? Lewwerworscht, servus. De Seppel noch. Ah, my Enchantment, Freunde. Sten, Shale. Ah, okay, do net. Dann hier rum. Mache mer das doch. Und komm schon. Lade mer das Gebiet. Ah ja, do steht er dann noch rum, der Riordan. Dann soll er uns mal uffkläre. Weil irgendwie müsse mer der Erzdämon ja auch besiege. Steht auch alles da rum. There you are. Let's go see what Riordan has to say. Ah jo, weil die Eiweisung zum Töte brauche mer definitiv, sonst wisse mer net wie. You're both here. Good. Please know I assumed you had already been told. Otherwise, I would have told you this when you freed me in Denerim. I'm sorry. What is it? What are you apologizing for? Tell me, have you ever wondered why the Grey Wardens are needed to defeat the Darkspawn? Hab ich, ja. Ich nemm a, das hat mit der Verderbnis in uns zu tun. Ich dacht, notwendig wär vielleicht e bissel übertriebe, wegen unserer Gabe, sie zu spüre. Ja, das hab ich, ja. The Archdemon may be slain, as any other Darkspawn. But should any other than a Grey Warden do the slaying, it will not be enough. The essence of the beast will pass through the taint to the nearest Darkspawn and will be reborn anew in that body. The dragon is thus all but immortal. But if the Archdemon is slain by a Grey Warden, its essence travels into the Grey Warden instead. Und was passiert dann mit ihm? Und wozu soll das gut sein? Das klingt ziemlich ungesund. Ja, was passiert dann? The Darkspawn is an empty, soulless vessel, but a Grey Warden is not. The essence of the Archdemon is destroyed, and so is the Grey Warden. Meaning, the Grey Warden who kills the Archdemon dies. Yes. Without the Archdemon, the Blight ends. It is the only way. Es is also an uns, de Dämon zu töte. Gibt's keinen anderen Weg? Muss der graue Wächter wirklich sterbe? Warum is das e Geheimnis? Wieso wissen das net alle? Ich denk net dra, dafür mein Lewe zu opfern, dann wär ich ihm ewe de Todesstoß versetze. Gibt's keinen anderen Weg? As far as we know, the transfer of the Archdemon's essence is automatic. If one of us is not present when the killing blow is made, it is all for nothing. There is no other way. For what it's worth, I'm sorry. Warum is das e Geheimnis? We keep it secret for the same reason the joining is kept secret. Who would become a Grey Warden if they knew the end that might await them? And yet there must be Grey Wardens. Without us, there is no hope. Ich denk net dra, dafür mei Lewe zu opfern. In Blight's past, when the time came, the eldest of the Grey Wardens would decide which amongst them would take that final blow. If possible, the final blow should be mine to make. Okay. I am the eldest, and the taint will not spare me much longer. But if I fail, the deed falls to one of you. If it comes to that, Ja, mach du. I am willing to take the blow. Da werd halt Eamon de König. Gut, das klingt nach einer famose Idee, das kann ich jetzt zulasse. Und was is mit der Königswürde? You know I never wanted that. Just make sure I'm there when we fight that dragon. I'll do what needs doing. If we do not stop the Blight here and now, it will destroy all of Ferelden before the Grey Wardens elsewhere can assemble. Remember that. But enough. There will be much to do tomorrow and little enough time to rest before it. I will let you return to your rooms. I will see you once the army is ready to march, then. I guess this ends soon, one way or another. That it does, my friend. That it does. Da hoffe mer mal, dass der Typ aus dem Nichts erscheint und mal der Drache erschlägt. Kodex und Quest aktualisiert. Die letzte Schlacht und mei Zimmer. Gucke mer mal, was do noch wart. Es is Morrigan. Do not be alarmed. It is only I. Morrigan, is alles in Ordnung? Habt ihr kee eigene Schlofgemach? Sich hier eizuschleiche war kee gute Idee. Habt euch endlich dazu entschlosse, mich zu hinnergehe. Is alles in Ordnung? I am well. 'Tis you who are in danger. I have a plan, you see. A way out. The loop in your hole. I know what happens when the Archdemon dies. I know a Grey Warden must be sacrificed, and that sacrifice could be you. I have come to tell you that this does not need to be. Muss net so sei, wie meent ihr das? Und woher wisst ihr das? Ich hab net vor, mich selber zu opfern. And can you guarantee that another will survive the battle that is to come? That they will be there to take that blow? No, you cannot. So your choices are then to either flee as a coward or face the possibility that you may die. I offer another alternative. A ritual performed on the eve of battle in the dark of night. Was genau is das für e Ritual? Wozu die Heimlichtuerei? Ich trau der Sache net. Alles hat sein Preis. Ich trau euch net. Ich hab kee Interesse an eurem Ritual. Ausweg, erzählt's ma. Alles hat sein Preis. Perhaps. But that price need not be so unbearable, especially if there is much to be gained. All I ask is that you listen to what I have to offer. Nothing more. Alla hopp, wie lautet euern Plan? Gut, aber sprecht rasch und ich versprech nix. Ich muss nix mehr höre, die Antwort laut nee. Ja gut, wie lautet der Plan? What I propose is this. Convince Alistair to lay with me here tonight. And from this ritual, a child shall be conceived within me. The child will bear the taint, and when the Archdemon is slain, its essence will seek the child like a beacon. At this early stage, the child can absorb that essence and not perish. The Archdemon is still destroyed with no Grey Warden dying in the process. Und sie zieht das Kind dann in de Wildnis uff, ne? Das Kind wird also zur Darkspawn. Warum bringt ihr das net bei Alistair vor? Verstehe, und was habt ihr devu? Seid ihr verrückt? Das is euer Plan? Bisher klingt's ganz gut. Ja, verstehe. Und was habt ihr devu? In return, I conceive a child, one who will be born with the soul of an old god. After this is done, you allow me to walk away, and you do not follow. Ever. The child will be mine to raise as I wish. Alla hopp, ich bin einverstanden. Woher wisst ihr überhaupt, dass es funktioniere wird? Wartet, ich will mehr über das Kind erfahre. Glaubt ihr wirklich, dass Alistair dem zustimmt? Warum Alistair? Warum net Riordan? Nee, ich werd dem net zustimme. Ja, woher wisst ihr dann, dass das funktioniere wird? This is what my mother intended when she sent me with you. Ah. She was the one who first gave me this ritual and told me of what I was meant to do. Motto. This does not surprise you, does it? Did you not wonder why Flemeth saved your life? Why she aided you? This is why. What is important is that I am offering this to you now. It will work, and it will save your life. Ich will mehr über das Kind erfahre. As you wish. Wird das Kind böse sei? Was wird aus ihm? Allow me to say that what I seek is the essence of the old god that once was, and not the dark forces that corrupted it. Some things are worth preserving in this world. Ja. Make of that what you will. Und was habt ihr dann mit dem Kind vor? I do not wish to tell you. Ich muss wisse, was ihr vorhabt. The child will represent freedom. For an ancient power, a chance to be reborn apart from the taint. Is that not reason enough to do it? I will raise the child apart from the rest of society and teach it to respect that from which it came. Beyond that, you need know nothing else. Dem Kind passiert doch nix, oder? Ignoring that after but one night it could barely be called a child, no, it will not be hurt. It will be changed. Was is, wenn Alistair das Kind sehe will? Naja, der wird einfach nee sage oder abhaue, ne? I have no doubt he may, but he will not. It is all I ask for in return. Okay, dann redd mer nimmi übers Kind. Then you have decided? Warum Alistair? Warum net Riordan? Even if I thought Riordan could be convinced, he is unsuitable. I need one who has not been tainted for long. It must be him, and it must be tonight. Okay, glaubt ihr wirklich, dass Alistair dem zustimmt? You will advise him to do so, and because he trusts you more than he would ever trust me, he will comply. Consider the alternative. If Riordan fails, do you think Alistair will hesitate? The future king of Ferelden? He will die the hero, and you will be overshadowed. Just a Grey Warden who accompanied the king. If you would rather, consider Zevran. What do you think he would advise if he knew the life of his beloved was at risk? I think you know. I think you have many good reasons to tell him to save his own life. I think you should consider them carefully. Also eigentlich is es ach die böse Alternative und net die heldenhafte, dumme, gute. Also ich würd sage, ich stimm zu, ja. A wise decision. I shall wait here then while you go and speak with Alistair. I urge you to be convincing. Ja, das is durchaus die böse Alternative. Neue Quest, Morrigans Ritual. Sprich mit Alistair über Morrigans Ritual. Morrigan hat dich gebeten, Alistair zu überreden, heute Nacht ein Kind mit ihr zu zeugen, das als Gefäß für die Essenz eines alten Gottes dienen wird. Ja, mein Zimmer. Ah, do muss ich dann einfach schlofe, ja. Okay. Na dann, redde mer mal mit Alistair. I see you can't sleep either. I also saw Morrigan outside your room earlier, and the look she gave me. Ooh, that was icy even for her. Is something up? Wir müssen redde. Könnt ihr net schlofe? Geht's euch gut? Ja, sie hat mir etwas sehr Wichtiges erzählt. Nee, ich hab mir's annerscht überlegt. Gut, ich geh direkt dort druff zu und eröffne das Thema. This is what I get for becoming king. Everyone always brings you the bad news. So what is it then? Rats running amok? Cheese supplies run low? I can take it. Ihr müsst etwas mache, was euch net gefalle wird. Wir beide sind doch Freunde, richtig? Ich weeß, wir sind kä Freunde, aber ihr müsst mir vertraue. Was wär, wenn's en Weg gäb, euren Tod morge zu verhindern? You mean with the Archdemon, right? Well, I already said that I'll take the blow if Riordan can't. So you don't need to worry about it. Is that what you wanted? What is this about? Ihr müsst mit Morrigan schlafe als Teil von einem magische Ritual. Ihr müsst an einem magische Ritual teilnehme. Euer wildeste Träume werden wahr. Sex mit Morrigan. Vergesst, was ich gesagt hab, ich sollt gehe. Ihr müsst an einem magische Ritual teilnehme. Oh, something Morrigan cooked up, no doubt. What do you need me to do? Ihr müsst mit ihr schlofe. Cute. This is payback, right, for all the jokes? But you're not joking. You're actually serious? Wow. Be killed by the Archdemon or sleep with Morrigan. How does someone make that kind of choice? You're not actually asking me this, are you? What kind of ritual is this, anyway? Das is irgendeine uralte Magie, vermutlich von Flemeth. Ich wer eich net belüge, e Kind werd draus entstehe. Stellt net so viele Froge, ihr misst's einfach mache. Magie is Magie, das ändert nix. Is uralte Magie, vermutlich von Flemeth. Well, that's reassuring. Wait, no, it isn't. Look, even if I was willing to do this, and I'm not saying I am, do you really think this is a good idea? You're my friend, but we're talking about Morrigan. Überrede, ihr müsst mir vertraue. Ich bin sicher, dass es das Richtige is. Mir hän kä Zeit für lange Gespräche, sagt einfach ja. Ihr habt recht, ich kann das net von euch verlange. Überreden. Trust you? I... Very well. I do trust you. Oh, where is she? Let's go and get this over with before Alter. I change my mind. Als wär das irgendeine hässliche Vettel oder was. Bring mer's hinner uns. 'Twould seem your talk is done. Great. So this isn't a dream after all. What is it to be, then? Has a decision been reached? Alistair hat eurer Aafrage zugstimmt. Es wird kä Ritual gewwe, das Glück hat euch verlosse. Tut mir leid, Morrigan, gibt's kä annere Möglichkeit. Er hat zugstimmt. Oh, you know, dinner would have been nice. Maybe a bit of wine. Or you could knock me out first. Tempting. Still, I am glad to see that it has been done. Let us go somewhere more private, Alistair, and believe me when I say you will not hate this quite so much as you believe. Kann man sich denke, ja. Okay, man kann sich's net nur denke, man kriegt's sogar gezeigt. Jo, man kriegt ja net alles gezeigt, aber es wird anscheinend durchgezoge. Und die Option steht, en alte Gott wird wiedergebore, rein und nimmi von der Verderbnis beseelt. Das is doch immerhin ach e Chance. We have gathered all the forces we can. The Darkspawn horde is sure to reach the capital before us. And so we must race to Denerim as quickly as we can. The lives of many thousands hang in the balance. Uiuiui. We must not forsake them. Das is e ziemliche Armee do. Ui, die Magier ach noch. You have gathered an army to replace the one lost at Ostagar, Grey Warden. Let us pray that it will be enough. Und der Erzdämon fliegt ach schon rum. Alter. Coole, epische Sequenz, wirklich. So, mach noch e kleeni Aasproch for dei Leit. Before us stands the might of the Darkspawn horde. Gaze upon them now, but fear them not. The woman you see beside me is an elf, raised to the ranks of the Grey Wardens, and never a more glorious Grey Warden has there been. She has survived despite the odds, and without her, none of us would be here. Today, we save Denerim. Today, we avenge the death of my brother, King Cailan. But most of all, today, we show the Grey Wardens that we remember and honor their sacrifice. For Ferelden! For the Grey Wardens! Das war doch mal e Aasproch. Er kann's doch. Und jetzt sin wir wieder am Ball. Aber saumäßig epische, coole Szene. Das war richtig cool gemacht. Gänsehaut. Okay, hoffentlich hängt das sich jetzt net uff. Jawohl, alles klar. Und wenn mer hier wieder am Zug sin. Genau, würd ich sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell wieder mein Cut. Die Überlänge is sowieso wieder erreicht. Und mir sehn uns dann übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Machen's gut bis dohi. Eiern Yankee.